Léif Enseignanten, léif Elteren, mir stinn elo um Schluss vun engem ganz opreegende Schouljoer. Ganz villes war nei, onerwaart. Mir haten et mat enger eemoleger, jo enger aussergewéinlecher Situatioun ze dinn an jiddereen huet säi Bescht ginn. D'Elteren doheem, d'Enseignanten an der Schoul oder vun doheem aus, d'Comitéen, d'Direktiounen, d'Ekippen hei um Ministère. Jiddereen huet säi Bescht ginn, fir eis esou gutt wéi méiglech virum Covid 19 ze schützen a jiddereen huet säi Bescht ginn fir d'Bildung vun eise Kanner an deene Jonken. An dat huet vu jidderengem immens vill ofverlaangt, egal ob am Confinement doheem oder dono schrëttweis um Wee zeréck an d'Normalitéit. An dee Wee, dee war an deen ass och haut nach ëmmer net ganz einfach. Elo sti mer virun der grousser Vakanz a mer kënnen en éischte Réckbléck woen an awer gläichzäiteg och kucken, wat nach ze maache bleift, well de Covid 19 soll sech net negativ op d'Zukunft vun eise Kanner auswierkungen. An et gëtt Schüler, déi si gutt duerch dës Kris komm, mee anerer haten och hir Schwieregkeeten. Hinne wëlle mer ganz besonnesch hëllefen, entstane Retarden esou schnell wéi méiglech nees auszegläichen. An dofir hu mer decidéiert, vum 31 August bis den 11 September, also um Schluss vun der grousser Vakanz, eng spezifesch Covid-Nohëllef unzebidden. Déi Covid-Nohëllef ass fräiwëlleg a gëtt esouwuel am Enseignement fondamental wéi och am Secondaire ugebueden. Well mer hätte gär, datt all Schüler d'Chance huet, fit an déi nächst Rentrée ze starten. An och am éischten Trimester vum nächste Schouljoer wäert eng Covid-Nohëllef ugebuede ginn an d'Schoule kréie Moyene fir déi ze organiséieren. Well et däerf net esou sinn, datt dëst Joer zu engem dauerhaften Nodeel fir d'Kanner an déi Jonk wäert féieren. An duerfir solle mer och elo déi lescht Deeg vun dësem Schouljoer ganz besonnesch intensiv notzen an awer och an der Vakanz dat nohuelen, wat verpasst gouf. An dozou gehéiert sécherlech och, fir d'alleréischt emol erauszegoen, Frënn a Kolleegen nees ze gesinn, ze spillen, d'Welt z'entdecken, mat der Famill, mat de Frënn, heiheem oder dobaussen, bei Kolonië, bei de Scouten oder an de Vakanzennomëtteger. Mee dozou gehéiert awer och, datt mer eis Zäit huelen, fir déi Matière vun der Schoul nach emol opzeschaffen a fir wierklech fit an déi nächst Rentrée kënnen ze kucken.